Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jak naród wybrany idziemy za Tobą, nasz Boże i Wodzu, co w słupie ognistym wskazujesz nam drogę pośpiesznej ucieczki z krainy grzechu i śmierci. Już wolni od lęku przed mieczem anioła, którego posłałeś, by karał opornych, dążymy przez wodę i wyschłą pustynię do ziemi Twoich obietnic. Daleka wędrówka nad brzegi Jordanu i ciężka jest walka z wrogami nadziei, lecz wkrótce znajdziemy ochłodę i siły przy zdroju krwi Zbawiciela. Ufamy wytrwale, że nam dopomożesz i wreszcie dojdziemy do naszej Ojczyzny, gdzie Ty, miłosierny, przygarniesz do serca obmytych w źródle swej łaski. W tym czasie pokuty, umartwień i postów zbliżamy się w skrusze do nocy paschalnej i hymnem wieczornym wielbimy Cię, Ojcze, w jedności z Synem i Duchem. Amen. Panie, do Ciebie wołałem, a Tyś mnie uzdrowił. Będę Cię sławił na wieki. Sławić Cię będę, Panie, bo mnie wybawiłeś i nie pozwoliłeś mym wrogom naśmiewać się ze mnie. Panie, Boże mój, do Ciebie wołałem, a Tyś mnie uzdrowił. Panie, mój Boże, z krainy umarłych wywołałeś moją duszę i ocaliłeś mi życie spośród schodzących do grobu. Śpiewajcie psalm, wszyscy miłujący Pana, i pamiętajcie o Jego świętości. Gniew Jego bowiem trwa tylko przez chwilę, a Jego łaska przez całe życie. Płacz nadchodzi z wieczora, a rankiem wesele. Zbyt pewny byłem siebie, mówiąc: nigdy się nie zachwieję. Twoja wola uczyniła mnie górą obronną. Gdy zakryłeś oblicze, ogarnęła mnie trwoga. Do Ciebie wołałem, Panie, mojego Boga o miłosierdzie błagałem. Jaka korzyść z krwi mojej, gdy pójdę do grobu? Czyż mój proch będzie Cię sławił albo głosił wierność Twoją? Wysłuchaj mnie, Panie, zmiłuj się nade mną. Panie, bądź mi pomocą. Zamieniłeś w taniec mój żałobny lament. Wór zdjąłeś ze mnie, obdarzyłeś radością, aby wciąż moje serce Tobie psalm śpiewało. Boże mój i Panie, będę Cię sławił na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie, do Ciebie wołałem, a Tyś mnie uzdrowił. Będę Cię sławił na wieki. Szczęśliwy człowiek, któremu Pan nie poczytuje winy. Szczęśliwy człowiek, któremu nieprawość została odpuszczona, a jego grzech zapomniany. Szczęśliwy ten, któremu Pan nie poczytuje winy, a w jego duszy nie kryje się podstęp. Gdy milczałem, wysychały me kości wśród codziennych moich jęków, bo dniem i nocą ciążyła nade mną Twa ręka. Z sił opadłem, jak w czas letniej spiekoty. Grzech wyznałem Tobie i nie skrywałem mojej winy. Rzekłem: wyznaję mą nieprawość Panu, a Ty darowałeś niegodziwość mego grzechu. Do Ciebie więc modlić się będzie każdy wierny, gdy znajdzie się w potrzebie.
choćby nawet wezbrały wody, fale go nie dosięgną. Ty jesteś moją ucieczką, wyrwiesz mnie z ucisku i dasz mi radość mego ocalenia. Będę cię uczył i wskażę drogę, którą pójdziesz. Mój wzrok będzie czuwał nad tobą, ale nie bądź jak muł i jak koń bez rozumu. Można je okiełznać tylko wędzidłem, inaczej nie podejdą do ciebie. Liczne są cierpienia grzesznika, ufających Panu łaska ogarnia. Cieszcie się i weselcie w Panu sprawiedliwi. Radośnie śpiewajcie wszyscy prawego serca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szczęśliwy człowiek, któremu Pan nie poczytuje winy. Bóg dał Chrystusowi panowanie, chwałę i władzę, a wszystkie ludy będą Mu służyły. Dzięki Ci składamy, Panie Boże Wszechmogący, który jesteś i który byłeś, za to, że objąłeś Twoją wielką władzę i zacząłeś królować. Rozgniewały się narody, a gniew Twój nadszedł. I czas sądu nad umarłymi, aby dano zapłatę Twoim sługom, prorokom i świętym, i tym, którzy się boją Twojego imienia, małym i wielkim. Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca, bo oskarżyciel naszych braci został strącony, ten, który dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. Oni zaś zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa i nie umiłowali swego życia, lecz śmierć przyjęli. Dlatego radujcie się, niebiosa, razem z waszymi mieszkańcami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg dał Chrystusowi panowanie, chwałę i władzę, a wszystkie ludy będą Mu służyły. Jezus, aby krwią swoją uświęcić lud, poniósł mękę poza miastem. Również i my wyjdźmy do Niego poza obóz, dzieląc z Nim Jego urągania. Nie mamy tutaj trwałego miasta, ale szukamy Tego, które ma przyjść. Przez Niego więc składajmy Bogu ofiarę czci ustawicznie. To jest owoc warg, które wyznają Jego imię. Wołam do Pana. Zmiłuj się nade mną. Wołam do Pana. Zmiłuj się nade mną. Ulecz moją duszę, bo zgrzeszyłem przeciw Tobie. Zmiłuj się nade mną. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Wołam do Pana. Zmiłuj się nade mną. 50 lat jeszcze nie masz, a widziałeś Abrahama? Zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych,
głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. 50 lat jeszcze nie masz, a widziałeś Abrahama? Zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. Błagajmy Chrystusa Pana, który dał nam nowe przykazanie wzajemnej miłości. Umocnij, Panie, miłość swego ludu. Nauczycielu dobry, daj nam miłować Ciebie w bliźnich, abyśmy w nich Tobie czynili dobro. Umocnij, Panie, miłość swego ludu. Ty na krzyżu błagałeś Ojca o przebaczenie dla oprawców. Spraw, abyśmy miłowali nieprzyjaciół i modlili się za tych, którzy nas prześladują. Umocnij, Panie, miłość swego ludu. Przez tajemnicę ciała i krwi swojej umocnij naszą miłość, męstwo i nadzieję. Wspieraj słabych, pocieszaj strapionych, wlej ufność w serca konających. Umocnij, Panie, miłość swego ludu. Jezu, światłości świata, Ty przywróciłeś wzrok niewidomemu od urodzenia, gdy obmył się w sadzawce. Oświeć katechumenów przez obmycie wodą i słowo życia. Umocnij, Panie, miłość swego ludu. Napełnij zmarłych swą wieczną miłością i wprowadź nas do grona Twoich wybranych. Umocnij, Panie, miłość swego ludu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, przyjdź z pomocą Twoim wiernym, którzy zanoszą prośby do Ciebie, pokładając ufność w Twoim miłosierdziu. Spraw, aby oczyszczeni ze zmazy grzechów trwali w świętym życiu i otrzymali obiecane dziedzictwo przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.